Helo, mae'r dwi a dwi eisiau helpu chi gyda uned 25. Ble dyn ni'n dysgu sut mae gofyn a bethau mewn caffi. Asking for things in a cafe. Enghraifft, mae bwyd, oes bwyd, does dim bwyd. Mae'r bwyd, ydy'r bwyd, dyw'r bwyd ddim. Gwrandewch. Beth yw'r gwahaniaeth? What's the difference? Mae'r coffi ar y bwrdd. The coffee is on the table. Specific. Mae'r coffi ar y bwrdd. Ond, mae coffi ar y bwrdd. There is coffee on the table. Non-specific. Mae coffi ar y bwrdd. Eto, mae'r coffi ar y bwrdd. Mae coffi ar y bwrdd. O, mae'r llyfr ar y bwrdd. Mae llyfr ar y bwrdd. Mae'r blodau ar y bwrdd. Mae blodau ar y bwrdd. Ac wedyn y cwestiwn, the question. Is the coffee on the table? Ydy'r coffi ar y bwrdd? Cwestiwn specific. Ydy'r coffi ar y bwrdd? Felly beth yw'r yes? Ydy'r coffi ar y bwrdd? Ydy. Da iawn chi. Ydy. Ydy'r coffi ar y bwrdd? Ydy. Gwrandewch. Cwestiwn non-specific. Oes coffi ar y bwrdd? Oes. Oes coffi ar y bwrdd? Oes. Felly, dewch i'r caffi gyda fi. Gwrandewch a repeat. Okay? Felly, oes cacennau yn y caffi? Oes. Mae cacennau yn y caffi. Oes brechdanau yn y caffi? Oes, mae brechdanau yn y caffi. Da iawn. Eich tro chi. Dwi'n mynd i ofyn cwestiwn ac atebwch chi. Oes coffi yn y caffi? Oes, mae coffi yn y caffi. Oes bwyd yn y caffi? Oes, mae bwyd yn y caffi. Oes te yn y caffi? Oes, mae te yn y caffi. Felly sut ydyn ni'n dweud na? Da iawn. Nac oes. Nac oes. Does dim. Nac oes. Does dim. Gwrandewch. Repeat. Oes gwin yn y caffi? Nac oes. Does dim gwin yn y caffi. Nawr eich tro chi. Dwi'n gofyn y cwestiwn ac atebwch chi. Oes cwrw yn y caffi? Nac oes. Does dim cwrw yn y caffi. Oes curry yn y caffi? Nac oes. Does dim curry yn y caffi. Oes hufen iâ yn y caffi? Nac oes. Does dim hufen iâ yn y caffi. Da iawn chi. Nawr, dyn ni'n mynd i ddysgu when to use yw and when to use my, when there is a definite noun or a pronoun in the question. Felly, dyn ni'n defnyddio yw gyda cwestiynau sy'n dechrau gyda question starting with pwy, beth, faint.
Pwy yw e? Thomas yw e. Pwy yw hi? Daisy yw hi. Beth yw e? Trên yw e. Beth yw hi? Hwyaden yw hi. Nawr, dyn ni'n mynd i siop deganau. Toy shop. Siop deganau. Faint yw e? 4 punt. Faint yw hi? 2 bunt. Nawr, sut mae dweud what's the time? Da iawn. Faint o'r gloch yw hi? Faint o'r gloch yw hi? Felly yw gyda pwy, beth a faint. Nawr, dyn ni'n mynd i edrych ar mai, when there is a definite noun or a pronoun in the question. Sut, ble, pryd. Enghraifft, sut. Sut mae'r teulu? Sut mae'r gwaith? Sut mae'r tywydd? Ble. Ble mae'r car? Ble mae'r parti? Pryd. Pryd mae amser paned? Pryd mae'r parti'n dechrau? However, there is only one word in the corresponding patterns in the past and future. But there is a treiglad meddal, soft imitation, with pwy, beth a faint. Enghraifft. Sut roedd y tywydd? Faint oedd y bil? Sut bydd y tywydd? Faint fydd y bil? Un peth bach arall sy'n yr uned. Oed, age. Mae oed yn fenywaidd, feminine. Okay? Felly, 1 oed, 2 oed, 3 oed, 4 oed. Iawn? Dwi'n mynd i ofyn cwestiwn a rhaid i chi ateb. Byddai'n rhoi prompt i chi. Faint yw oed Sara? Faint yw oed Sara? 2 oed. Faint yw oed Tom? 4 oed. Faint yw oed Carwyn? 2 oed. Da iawn. Felly dyna ni. Uned 25. Hwyl fawr!